Lulu sasazo ngqolwendaba kumagumbi ethu sasazo kundlungu lwe-SABC eAukland Park eRhawutini nazi eziphambili. In the DA, we are never in government for positions or titles. Usodolophu waseKapa umnumzana Jordan Hill Lewis owonyulwe njengenkokheli entsha eDA uthi uzimisele ukukhulisa iqela lakhe. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndihamba noSinovuyo Fihlano otolika ngezandla singaphosisanga maseko masikawule siwarhuqa. IDA yonyulwe usodolophu waseKapa umnumzana Jordan Hill Lewis njengenkokheli entsha. Umnumzana Hill Lewis ebekhuphisana nenkokheli egqugula leDA eSedibeng umnumzana Sibusiso Jonase. Ukanti inkokheli eliqela eGauteng umnumzana Soli Msimanga yonyulwe njengosihlalo kazwelonke. Lo gama uSive Gwarhube, Celia Spring noSoli Malatsi bonyulwe njengamasekela kasihlalo okuqala owesibini nowesithathu ngokulandelelana. Esamkela amagunya akhe amatsha uJordan Hill Lewis uthi injongo yakhe kukwenza iDA ibe ngowona mbutho omkhulu kunyulo likazwelonke oluzayo. South Africa is filled. The huge majority of our country are people who work hard every day to build better lives for their families. And they deserve a government that works just as hard for them. Uphinde wenza imbophelelo ngokuba inxalenye kweqela lakhe kurhulumente wobambiswano. In the DA, we are never in government for positions or titles. We are there to show the DA difference in word and in deed. Under my leadership, the DA will fight every day to shape the direction of government so that it reflects our values. Ebalula eyona nto ingundoqo kuhambo ajongene nalo njengenkokheli uLewis uthi ukugcina umthetho nocwangco zezona nto zingundoqo neziphambili kuye. Bringing law and order to South Africa must be our top priority. Not one priority among many, the priority. We must take back our streets. We must restore faith in our criminal justice system. Lenkokheli intsha ayikhange ikrobise ngekamva lamalungu eliqela kurhulumente okwalomzuzu. Umphathi wezorhwebelwano imveliso nokhuphiswano umnumzana Parkstown uthi umbhodamo wezorhwebelwano kwihlabathi udala amathuba axananazileyo kwilizwekazi eAfrika. Ebethethe kwindibano yokuphucula uqoqosho yeProgressive Business Forum nababandakanyekayo kumbutho we-FCFTA ePitoli. Umphathiswa uTawu umemelele intsebenziswano phantsi kombutho weAfrica Continental Free Trade Area ukuthi xhaxhe utyalo-mali kwicandelo lemveliso norhwebelwano. Ulumkise ngokuba ukuxhomekeka kwelizwekazi yeAfrika ekunikezeleni kumanye amazwe impahla ezingekayi kwiinkqubo zemveliso kulishiya libetheka ngokwamaxabiso axhomileyo weempahla ezisuka kumanye amazwe. OkaTawu ubethelele ukuba ngundoqo nokuza nexabiso kwiAfrika kwamanyathelo akhuthaza ukuphuculwa ubuxhakaxhaka belixesha kanye nokusekwa kwamaziko eenkqubo zemveliso nangakumbi. South Africa is ready to lead. We have the industrial base, the diplomatic reach, the institutional relationships, and the policy frameworks to be the anchor of Africa's economic integration. What we need and what this forum represents is a private sector that is equally committed, equally strategic, and equally prepared to move and pace. Lo gama usekela mphathiswa wemicimbi namazwe angaphandle uthi imo yefuthe lezopolitiko idinga eli lizinikele kwimarike ezikumacandelo ahlukahlukeneyo. We were on a slump moment. Let us now be awake and take up the opportunities given to us by the AFCTA and make sure that we utilize our presence in those countries through our missions representatives and make sure that we bring back to South Africa those bankable projects. Kananjalo uTawu waleke ngelibalula amazwe angama-25 agqibe inkqubo zokuthabathela ingqalelo imveliso zaseAfrika ze ahlokomisa namaxesha okuzalisekisa oko. Ukanti ke uTawu kule ngqongqo
uthela uxelele abathunywa ukuba uthethathethwano ngeenkonzo ezibandakanyekayo liyaqhuba yaye uMzantsi Afrika lilizwe lokuqala ukuqukumbela ulungelelwaniso eliza kuthabathela ingqalelo yeAfrika kambe ke nonqinisiso lweenkqubo zemiyalelo yomgaqo-nkqubo wokhuphiswano kanye nemiyalelo yamanina nabaze ngobuso elizweni abakurhwebelwano. Abantwana ababini abaphakathi kweminyaka emithandathu neshumi elinesibini ubudala baphakathi kwabantu abalishumi abadubuleke kuqhoqhozwano lwamaqela emigulukudu kwiCape Flats kule veki. Oku kwenzeka nakubeni kutyalwa amajoni eKapa ukuncedisa amapolisa ukulwa ulwaphulo-mthetho nobundlobongela. Abantwana ngabona basesichengeni kwindawo yokuqatsele kuzo ubundladiya bamaqela onqivu. Kubantwana abahlala kwiCape Flats kwindawo ezifana neDelft Valhalla Park naseCaxtonfontein baphila bombe ntshontsho. Xa bedlala phandle ubomi babo baphakathi kozipho nenyama zisakuqalisa ukukhokhozana ijamangungwini. Emini nasebusuku kuyafana. Elinye lamaxhoba nelichaneke entloko kutshintshiselwano ngerhuluwa yintwazana eminyaka mithandathu elwela ubomi bayo esibhedlele kunye nenkwenkwana eminyaka elishumi esweleke emva kokudubuleka kwesinye isiganeko. The children are the most important asset that we have as a community. They are the most important asset and we need to ensure that they are safe. But we know our children do not have, in many instances in those communities that we refer to as hotspot areas, they don't have adequate areas where they can play freely without being a target of be it a stray bullet or violence aimed directly at them. Akukho konwaba konke. Bavuya kunene abahlali kusakugaleleka amajoni ekuqaleni kwa-April. Benethemba lokuba aza kumilisela ucwango kuphele izixholo-xholo kodwa bathi utshintsho abakaluboni. Kudingeka ngaphaya kweebhiliyoni ezingama-3.5 zeerandi ukuqubisana nokuqongophala kwezakhiwo zokufundela eGauteng. Oku kudandalaliswe ngumphathiswa wezemfundo, imidlalo nezenkcubeko kweli phondo uMnumzana Lebogang Maile. uMnumzana Maile usungule izicwangciso zesebe lakhe ezika-2025 ukuya ku-2030 zokujongana nemingeni yeli sebe. Kwinkomfa yakhe yamazibulo engumphathiswa wezemfundo uLebogang Maile unike umfanekiso wecandelo lezemfundo eGauteng. Elphondo lidinga ukuqesha abafundisi-ntsapho abangaphaya kwe-1,000 ukuze elphondo likwazi ukufikelela kwizicwangciso zalo zokukhula. Intlawulo yaba bafundisi-ntsapho iza kubiza ngaphaya kwezigidi ezingama-600. Nanjengoko elphondo lojongene neengxaki zezikolo eziphuphumayo, kudingeka ngaphaya kwama-35 eebhiliyoni zeerandi ukwakha izikolo ezitsha. An estimated 723 schools show signs of overcrowding in some grades or across the whole school. We need 200 schools and that we need more than 35 billion rands to be able to do that. Ebuza ngokhuseleko lwezakhiwo, ukuthintela iziganeko zolwaphulo-mthetho ezifana nokutshuswa kwezikolo njengesiganeko esenzeka kwisikolo samabanga aphezulu iRivali eRhawutini kule veki ipheleyo. uMaile uthe baza kusebenzisana nesebe lezokhuseleko loluntu ukukhusela izikolo. So we are going to engage with the law enforcement agencies. In the context of Gauteng, we've got peace officers, about 9,000 of them. We want accountability on their part to make sure that they are all going to be, deployed, especially high-risk schools. There has to be physical presence of these peace officers. Uqolenge lithi elisebe liza kuzama ukufumana indlela zokuqinisa inkqubo yokubhaliswa kwabantwana kubuxhakaxhaka bale mihla kwanokunciphisa ukubambezeleka ekufakeni abantwana ezikolweni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike, sewuba ukwamcofa usubscribe sibongweza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe idiye yonyulo uzodolophu waseKapa uMnumzana Jordan Hill Lewis njengenkokheli entsha. uMnumzana Hill Lewis ebekhuphisana nenkokheli egqugula le-DSD Bank uMnumzana Sibusiso Jonase. Ukanti inkokheli yeliqela eGauteng uMnumzana Soli Msimanga yonyulwe njengosihlalo kazwelonke.
Abahlali kwindawo yogobityholi Olivon Hosh ePitoli bathi ukonakaliswa kwezakhiwo zabo zoshishino nezonakaliswe ngumasipala waseTshwane kuchaphazela impilo yabo. Umasipala utshabalalise izakhiwo zabo ezingakwindlela R55 nendlela iSemrand kwinxalenye yephulo lonyanzeliso mthetho iRiaspana kwiintsuku ezinezigqithileyo. Umasipala uvale amanzi wacima nombane ufakelwe ngokungekho mthethweni. Bacholachola banako emva kokonakaliswa kwezakhiwo zabo nebebezisebenzisa ukuzenzela inzuzo. Uchuma Zokoza wafudukela apha esuka eMpuma Koloni kwiminyaka elishumi edlulileyo. Oko esebenza enesalon kule ndawo ususela ngoko. Uthi ukusondela kweshishini lakhe Centurion naseMidrand nakwezinye iindawo ezingundoqo kushishino lwakhe bekumnceda ukuba afumane abantu abaninzi kweli shishini. Now I'm letting people on the streets and then I don't know. I really don't know how how this will end because no one wants to come outside. No one wants to be platted outside where there's dust. Eliphulo likamasipala lishiya umnini wendawo yokulungisa izithuthu Peter Makhubele engazi ukuba yena kunye nabasebenzi bakhe kufuneka baziphilise njani. Ndisebenze apha susela ngo-2008 ndaqesha abantu abaninzi. Ngoku asazi sizokwenza njani. Kungoku nje abasomashishini babongoza umasipala ukuba abanike enye indawo yokuqhuba amashishini abo. Andisenangeniso kwaye kukho izinto ekufuneka ndizihlawule, irenti, ukutya nemali yesikolo ngebesinike enye indawo. Kusenjalo umasipala waseTshwane umile kwelokuba eliphulo lijoliswe eqinisekiseni ukuba abasomashishini bathobela imithetho kamasipala kushishino lwabo. Usodolophu wesixeko saseTshwane uGqirha Nasiphi Moya ebeyinxalenye yeliphulo. Iofisi kasodolophu ithi uGqirha Moya uye wathethathethana noosomashishini abachaphazelekileyo watsho ebaxelela nangamanyathelo abanokuwathatha. The city will host an informal trading workshop on Monday, 13 April at Tshwane House Council Chambers. Informal traders are invited to attend this workshop to understand why the city's informal trading and township economy bylaw matters. Umasipala uthi wenza izicwangciso zokwandisa indawo abanokusebenzela kuzo abasomashishini eMabopane naseMarabastad. Igunya lolawulo lwemida liqinisekise ukuba linyukile inani labantu abangene kweli ngeholide zepasika. IBMA ithi bangapha kwamawaka namakhulu asixhenxe abantu abanqakule bathintela ukungena kuquka abantwana abaselula abangama-29 nabantu abangapha kwamawaka amathathu abangena zimpepha. Nangona kukho uxinzelelo oluquka ukushokoxeka kwezixhobo nabasebenzi, onogada bebhodi yolawulo lwemida yeli bebemaxhaphetshu ngeholide zepasika beqinisekisa ukhuseleko kuwo onke amazibuko eli. The successful execution of this Easter operation stands as a clear evidence of a maturing integrated border management capability, one that is responsive, coordinated and firmly committed to safeguarding the country's sovereignty. Ngezolide zepasika lonyuke ngomyinge ka-21% inani labantu ebebengena bephuma kweli. A total of about 1,278,344 travelers were recorded across our 71 ports of entry. This represents a 21% increase when compared to the 2025 Easter period. OR Tambo International Airport facilitated the highest volumes of travelers at 234,389. Ukanti BMA inqakule amawaka abantu ebebengenazimpepha zifanelekileyo. A total of 4,763 travelers were intercepted and apprehended while attempting to either enter or exit South Africa illegally. About 3,170 were undocumented persons. Inani lamagosa abanjiweyo lonyuke ngo-22% xa kuthelekiswa nonyaka ophelileyo, ngelixa kumiswe abantwana abangama-29. People that are in South Africa who are Zimbabweans who basically call taxi drivers to say, please bring my child over.
without any document. Le body ithi impumelelo yomsebenzi wayo idalwe insebenziswano phakathi kwenkonzo yesipolisa nomkhosi weli wezokhuselo kunye necandelo labucala ukanti nokusetyenziswa kobuchwepheshe bale mihla kube negalelo kule mpumelelo. Umnyadala weqala lomculo uHugh Masekela uzise imvume ezahlukeneyo kwitheko elinika imbeko kwimbali eliqhawe lomculo. Amabali ulonwabe emphefumulweni beyiyona iphambili kumbhiyozo wobomi bukaBrahugh nefuthe lakhe. Umculo osikhumbuza isikhathi lapho ukuhlabelela kwakuyisikhali sokulwa nobandlululo. Lo mcimbi wokuhlonishwa kukaBaba uHugh Masekela uveze amagalelo akhe okusebenzisa umculo ukukhulula elakuleli ngaphansi kombuso wencindezelo. Umndeni wakhe uthi lo mcimbi utshengisa indlela uMasekela ayithanda ngayo iNingizimu Afrika kanye nezakhamuzi zayo. The tribute for us, I think it's not so much for the family, it's for the country, it's for musicians, it's for people who love music, who love our culture and our heritage. Lo mcimbi ubuphethe abaculi abayizingqalabutho ngokwabo emculweni kubalwa uVusi Mahlasela, uZoe Modiga, uJudith Sephuma kanye neqembu elidabuka lekude eDenmark elicula ngesiZulu elaziwa ngeBaobab Sisters. He heard us sing at that event and called us up to ask if we would join him to do a collaboration with him. And some of the first songs that we learned, some of the jazzy vibes, jazzy tones that we brought us with us all 16 years together is coming from him. uBrahugh wabhala amaculo amaningi so ke sasebenza nento yokuthi ke uBrahugh besebenza nabantu umhlaba wonke so lo mdlalo esiwenzayo wakhe wokumbungaza unalonto phakathi ekhombisa ukuthi waye umuntu wala eSouth Africa artist yalana but ube artist ekade artist yasemhlabeni. Ihlwele azuvala ngomlomo ngamanoni ebeziphakelwe wona. I've been pleasantly surprised to hear that everyone's giving their own renditions and interpretation of Brahugh's music, and it's felt like going down memory lane. Ukuhlonishwa kukaBrahugh Masekela ngeqhaza lakhe kwezomculo kutshengisa ngokusobala ukuthi ziyofa izinsizwa kosala izibongo esindabeni zeSABC uNondumiso Mkhize Bowe eGoli. Umdlalo webhola ekhatywayo uselula waseMthatha eMpuma Koloni usebenzisa ibhola njengendlela yokususa abantwana abangamakhwenkwe ezitalatweni nakwizenzo zolwaphulomthetho. Eli qembu linika abantwana into yokubagcina kude neziyobisi nolwaphulomthetho. Abadlali banamaphupha okudlalela amaqembu amakhulu ngenye imini. Kuye kulindwane ke xa kudlalwa ngenxa yezixhobo ezingonelanga. Inkxaso abantwana abayifumanayo ayipheleli ebaleni qha kodwa ifikelela nakwizifundo zabo. Le platform sisebenzisa kwinto ezithu ukunderstanda isituations zabantwana and also ibhola. Now ke ngoku if kuyabonakala into yoba umntana ekhona into aphiselela khona i-team ye ihlale decide into yoba singancedisa ngantoni kulaa mntana into ezifana nezimpahla zesikolo like you said i-uniform nokutya, that's basic needs. Ulwaphulomthetho luxakile engangelizwe ukanti eliqembu selithobe amaxhala kubazali abaninzi abanabantwana abalidlalelayo. So kule team coach usihluthe kahle wasifundisa i-basics, abanye bethu befike bengakwazi uyidlala ibhola but ucoach wasinika laa mntu ba i-motivation ba boy one day uzoyenza le. Zikhona mama iziyobisi kakhulu ziyathengiswa ngabafana abathengisa iziyobisi. Abanye abantwana abaninzi abantwana baphelele kuzo iziyobisi and ngoku abananto zokudlala njenga siyababulela kuba bedlala apha. Abanye bakhaba ngenyawo abanazikoks kuphele nekiti. Iinzame zikaMasiza zinemiphumela encomekayo ngoba abanye abantwana ebebaqeqesha sebedlalela amaqembu amakhulu anjengeBushbucks neRangers. NdinguNomzwane Lemngoma kwindaba zeSABC eMthatha. Okugqibela kwiminyaka engama-30 yadlulayo uMzantsi Afrika waqala ukuchophela ikomishoni yenyani noxolelwaniso i-TRC ngamafuphi. Make senikhumbuze kancinane ngesi siganeko.
Kwixesha lengcinezelo ukusukela kweyokwindla ukutsho ngoMarch ngo-1960 ukuya kwikaCanzibe ukutsho ngoMeyi ngo-1994, umbutho iNational Party wabangela iimeko ezimaxongo ezabandakanya ukubulawa kwabantu, uxhatshazo olungenalusini nokuduka kwamalungu entsapho. Kwathi ke kungqutyanisweni kweentloko zokubhangisa ingcinezelo kwasekwa ikomishoni yenyaniso noxolelwaniso neyachotshelwa ngongasekhoyo Archbishop Desmond Tutu. Part of the report of our commission because we are asked to give as full a picture as possible of all gross human rights violations that have happened as a result of the conflicts of the past. And we want to assure you that this commission will in fact seek to get to the bottom of the story that you have given us. Kambe ke abathi bangamaxhoba kwanyanzeleka bagagane nalenkxwaleko kwakho zele komishoni yachotshelwa kumaphondo ahlukeneyo kweli. Precisely because the protection of life itself was integral to the worldview of the liberation movement, and because the constituency of the liberation movement is by definition unarmed, as opposed to its opposition, which again by definition is heavily armed. Lo gama yashiyeka ke iluxanduva lwesebe lezobulungisa nophuhliso lomgaqo-siseko ukuthabatha amanyathelo ngokuphakanyiswe kwi-TRC. Kunjalo amaxhoba asendwede KwaZulu-Natal azityandigila mayelana lenyewe. Umuzi sewaphela wonke ekhaya ukho. Selo ngane kabhuti kuphela ekhaya. Bekuwe kwanodlame olukhulu kakhulu la ebekuliwa khona. Besilala ngisho ezindle ngoba ngikhulumbula nje kusha la ekhaya sasisehlathini lapha phesheya. Silele khona siyifamily. Ukanti ke umongameli Cyril Ramaphosa uthe uhulumente uzijule ijacu ekuthabatheleni ingqalelo konke ukuqulathwe iTRC. Makube Nkosi Bele.